Khi tụi te Mesadol skincare channel lại chỉ bảy cái bu cái chú cảm hứng chú Mesania hay channel lại hiện skincare chúng sangกันสวยตอนนี้các channel te milo subscribe pa các video te milo like milo share sak tuin ka som che notification ka lo on theng lo la video upload thara piang te mu theina turin ama sain dermatologist kan ilawa skincare ka tuina wangle mizo te na ma kan son theina na he channel hi siam kani ole video ma sala ma khan skin type share dan kan soi to skin type lo la shelo ni chuan video ma sa kha lo en la anwai hian link po ka ron da chu ma hian oily skin type en kol dan kan soi don ni ama san bun mom om chan soi ma sango kan bun mom siam tu sebaceous gland te na mom an pek chhuan sa lu tu ko wanga bun mom lo om ta hi ni ya he ba ka hian pian pui ani ve the ya tin chu ba ka chuanin skincare kan ti chuak wang te mo kan ti na sadlu tu ko wang te nom the ya chuan moisturizer kan man lo wang ten bun hi mom thei boka ma se bun mom thatna de bo ma chu skin type dang te na ta how big and cold dan soi ve thung ngo ma sabela chuan face wash apoi mo mai phina kan face wash man te kan vun natural oil mo mom om sa khatiang ki 5 vek theng chi ka mana chalawa mild de nge gentle face wash an tiang chi te kha mana cha mai ni pH balance ni thei box se product sa chuanin Cosrx low pH good morning gel cleanser te mo salicylic acid Cosrx to daily gentle cleanser te chuan Five Beauty face wash hi acha MMA mizo siam ani nge nge a mild lutuga adot lia chun Purito defense barrier repair cleanser khania hi a mild boka pH balance po adika by natural tea tree turmeric face wash hi acha boka tea tree chana chuan chacho ten ka renga anti inflammatory mo my bol tidam thei tu le my bol veng thei kha ania chuan Requil oil control face wash hi acha boka ni zanlama chuan cleansing balm mo oil micellar water engpo mana cha ya chan chu kan vun mom te abal te makeup te le and sunscreen man te khatian te kha ti fainan khana cha chuan chuanin face wash man mai cleansing balm hi man turnia chumi zo face wash mai phi file mai turni o atot le chuanin toner ania toner hi apoi mo ya kan vun en kol na hianin oily skin po nei maila kan skin type mila man tur kha om ve zel thawa chuan toner hi tangkaya tin vun mom do si hian dehydrated skin kha om ve theya chu kan vun khan tui kha tla cham ve thei ni khatiang phushu tur khanin toner hi cha ya oily skin man chi a chuanin water base hi a cha tin oil free te ni thei se mo chunga chuanin unscented toner te Purito unscented toner te Cosrx moisture ton pette chon Cosrx mi to sentela alcohol free wa hi a thal tuk ke point kamang leang Requil po refining toner le chon Evin thermal spray toner hi a tha boka hi no pang thlaina man theya nge diaper ha ka wanga halonga te mo long kan no te a hian kamang to we khachu a mai hi aron bol dewa sendel chia ka chon ni thum mo jile chana ka spray saka chalu tuk are mak chon ba ka hianin vun thakang chia khanin spray chalu tuk boka hi a safe box ya man the chon tha ka ti khop mai chuanin a dolia chon serum mania serum hi oily skin type tan chon film khorangaya oil base te hi atam duwa chuwang chuanin water base li thlan tur ania oily skin type ina kan man thei tur chia chon hyaluronic acid te niacinamide te hi acha ya niacinamide chu achatna kan cheu to in ka renga vun mo man control a my bol tur te an venga an control boka khanin achat je kan share to kha kamai anung lo emo kamai athu te kan ti ni chuan vitamin C te poi chatin zanlama retinol hi man acha boka ni products recommend anga chuan khiang te skin care he poi mizo siam thonia acha ya tunen kamang me kan kina a full review kala ti dona acha ga ti tu hyaluronic acid niacinamide le vitamin C products an neya chalom lu tu lo try ve du point ka recommend ve kani tino la zone the ordinary te minimalist te art reading bakuchoil te mo hi retinol derivatives sonia chalu tu ka beginner tan page on a safe lu tu kani o adot le chon moisturizer ni moisturizer hi apoi mo ya apoi mo na chan kan sei tonga kan vun hi amoma wang re ko thian moisturizer man lo tu ni lawa kan vun hian mo ve thawa chuwang chuin kan vun kan da ro lu tu khanin kan vun mom siam tu khanin mom kha ron pe chhuak da chau thina ni vun ma mo ai tam kha chu vun kha amom dan tur pa ngai ai in ale de na mom pha ta china chuwang chuin moisturizer man hi atangka ya moisturizer chu kan vun tin hong tu le kan vun mom oil control tur khanin atangkai ta ni man nge cha moisturizer anga hi chuan oily skin tan chuin water base gel type hi acha bela products recommendation anga chuanin I'm from vitamin 3 Crave Oat So Simple Cream water base ania acha lu tu hi a light boka chuan Cosrx oil free moisturizer te CeraVe moisturizing cream te Requil oil free moisturizer te Farsight Beauty barrier repair cream le Bulldog moisturizer hi for men ania hoi nan cha ya Farsight Beauty biki mizola ma chuan zor pakha chon ma kan lo la shia lo paltai gan chhoi ya shimshi banga IG ya khani chi pestinizol tikha in lo follow in lo man ve do chuan lo order don ya chuan dot lia chuan clay mask ania clay mask hi atangka ya vun mom ati fiber ka pore statify cha chuwang chuanin mana cha ma se regular de man chu achi lowa kar khata voi khatte mo voi ni te mo man ve zo ka atangka ya ni adot lia chuan exfoliator man tur ni exfoliator chu kan vun thi te pai faya kan vun tharin siam na konga ichak tu kha ni ya exfoliator hi serum te toner te wash off mask an te nan siama hengo hi acha veka pakhat nge mo bel hi du zo hi man mai tur ni ya kar khata voi ni ai tam man lo tur ni ya exfoliator ra chuanin HA hi an chabel chuwang chuanin anit lo ki man om lo ka te ya o products recommendation anga chuanin
Paula's Choice 2% BHA exfoliant hi acha lu tu ka hi chuan AHA BHA toner Cosrx acha boka chuan The Ordinary Me AHA BHA chemical peeling solution hi po hi acha boka mai bol nei chi tan pe chuan in man kha acha lu tu ka ni o adot le chuan in facial oil ania facial oil hi achangkai maya enge vun momdo si dehydrated skin kha nei ve thei thoni vun in tui tlak cham wang khanin chu wang chuan in facial oil hi changkaya barrier repair an ngal pokta oily skin khelo tan po dehydrated skin nei chuan facial oil mani acha mani chuan oily skin big a chuan in facial oil a chuan squalane argan oil jojoba oil rosehip oil pomegranate oil le grapeseed oil te acha maya chuan marula oil hi chaboka ho hi an heavy lawa mo vun mom tan po khan man an nuam mani chuan in atop bera ma se poimo bel titiang sunscreen nia sunscreen man hi poimo me kan skin care reng a hianin kan vun chetur venga vun chor tu te veng the anti aging an ningal ni sunscreen hi reapply pe hi poimo me da kar ni dana reapply thlap pe chuan chale zola enge chu mai ba ka mai thu te mo mel thu dang te khatiang te kha khatiang laka te khan min veng vek theini chuanin oily skin type atan chuan Requil sunscreen ultimate dry touch te cha a chuan Biore Aqua Rich ka acha boka chuan Rovectin Aqua Soothing UV Protector ka cha boka mana nuama medicated dian solar safe acha boka hi mana nuam boka oily skin tan chuan alai te mani oily skin en kolang chimjum chuan taksa sel chata poimo hey workout exercise lakte workout te poi changka mani o khang gan soita te kha oily skin type en kol dan chu nia acha bel chu ni mi alo ma se thiang tok karon chop sak thei chu nia chuanin kha hol kha man vek po ngai lawa kha mi steps kha follow vek po ngai lawa enge nang mani tana atok turin tiang lek khalo mangula we kha ti chau hi acha lawa chuwang chuanin enge invuina adol zo tok te kha in lo mangdon nia o chuan nang mani in progress dan te in mai son dan te kha in chinu like skin care hi athok vut lawa man mo lawila nga pe te hi ngai ve chu kan setel do boka chuanin products ka ron soi ho kha anwaya link ka ron da hianin leina tu rom nola products ka ron soi zong zomi an chavek bere ka ti mi alawa ma se ka ngu thei chuna le ka man thei chuna te chon a chapol ti nia ka sia ten nia chu mi lo sia chak bokula chuanin comment section la mate khanin products man chain ti te pokha lo soi ve shim bokula ole tun jom ta chon khati zo kan soi thei to ni se video dang ate skin type dang en kol dan te kan soi lenga Instagram Facebook le Twitter la ma kha mi lo follow la DM la mate zona in zona thei ka ti kha chuanin an hoi affiliate links ka ron da hianin indu ang zong products te lo lenga ka coupon code mangin discount nei thei don ni like comment subscribe le share ka lo thei lo la ka le gain hula vek don ni